بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. Kıymetli kardeşlerim, ewro seba Hezretî Xizir sohbet kemî. Hezretî Xizir, Quran de destan Hezretî Xizir ve Musa amo ve rivayette de Hezretî Xizir zikr bîyo. Hezretî Xizir ju ewlîyayê yan peyxamberê Heq bî. Zamanê Hezretî Musa de yaşamış bî. Namê Xizir Quran de nîyamo, yanî Xizir nivato Quran de. Ama seba de qeso amo. Seba de Heq vato kî Quran de seba Xizir, rahmet ve înayetê xo ra ve îlmî ledun ra, îlmhayê gizlî ra bê Xizir da ci Heq. Quran de destanê Hezretî Musa ve Xizir amo kî Musa peyxamber ez îlmê Xizir museno. Rivayette de Xizir axo heyat simito. Ta qiyamet wes o ve nimreno. Kam kî axo heyat bismiro, nimreno. Ve Hezretî Xizir heyat dir o. Wes o. Bazı rivayette de Ehl-i Beytê Muhammed ra, îmama Ehl-i Beyt ra, destê de îmam ra mulaqat kerdo, îno ra dîyo ve sohbet kerdo. Hezretî Xizir Quran de amo. Namê Xizir rivayeto de amo, yek qulê Heq o ve qulê salih o. Sureyê Kehf de, Quran de Sureyê Kehf de ayetê 60 ta 72 de dastanê Xizir amo. Na macera, na hîkaye, hîkayeyê Hezretî Musa ve Xizir zikr bîyo uza. Quran de amo ve no nîşaneyê pîlîyî maqamê Hezretî Xizir ra musneno. Sureyê Kehf de ayeyê 65 de nîya amo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. Ju qulê ma bî kî rahmetê xo bê o rusnayme ve ez qatê xo de o ra îlim musnayme. Heq nîya vano seba Hezret Xizir. Hezret Musa ve ju xort, namê xo Yuşa bîn Nun o kî vasîyê Musa o, pîya sonê derya, sonê deniz. Denizê Mecmual Behreyn. Musa vano kî ju masîyê ma bî kî, masîyê ma bî, seba werden ma ardmê. O masê ra bîya ma burmê. Xort vano kî o masê bîyo wes ve şîyo deniz. Ve ez vîr kerdanî kî to ra nivatanî. Musa vano kî maqsadê ma uza bî. Ma uza ra aramiş kerdimê. Cayê kî masê bî vîn, ma some uza, uza qulê Heq ra vînenmê kî Heq ê ra rehmet kerdo ve îlim da co. Musa o ra vano kî, Xizir ra vano yanî. Son uza vînenê, Xizir ra vînenê ve Musa vano îzin bide, ez hevala to ben. Xizir cewab de vano kî tu nişkîna hevala mi bî. Ez karay ken, kargurî ken, tu sabir nikena, îtîraz kena. Xizir vano şartê mi esto. Eger qebul kena, heval mi bî. Pîya somî, yolculuk kemî. Musa vano, israr keno, vano tamam. Ez şartê to qebul ken, ez karê to ra qarişmiş niben. Îtiraz niken. Sabir ken. Vano çîye meporsî. Pîya qebul keno ve pîya Hazret Xizir ve Hazret Musa ray de sonê. Nîşenê jû gemî. Xizir gemî ra qul keno. Musa vano kî tu se kena, çira hên kena? Îtiraz keno. Xizir vano şartê ma nîya bî kî tu qarşîyê karê mi mebî. Tu sabir bikî. Sual mekî. Musa vano tamam. Pîya sonê ray de dewam kenê, sonê jû xort, jû genc ra vînenê. Xizir o genc ra kişeno. Tepîya Musa qarşîyê Xizir beno. Xizir anca vano kî ma çito anlaşmiş bîmî? Çira sabir nikena? Çira sual kena? Çira îtiraz kena? Musa vano, özür dilemiş keno, dewamê ray kenî pîya. Şonê jû dewê. Ehalî dew, miletî dew bê îno non nidanê. Xizir uza jû duvar ra kî rizîno, ora ê ra teze virazeno. Musa vano çira viraşta? Nîno non nida ma. Xizir Musa ra vano kî nika ayrılık wextê ma amo. Tu nişkîna heval mi bî. Hîrê karê kî kerdanî açıklamış ken. Sebebê dino ra to ra van. Vano kî a gemî ra ez qul kerdanî. Çira hên kerdanî? Sebebê xo çi yo? Çik o? Çunkî na gemî malê çend feqîr bî. Sahibê na gemî çend te feqîr, yoxsul bî. Ez qul kerdanî kî jû padîşahê zalim esto, gemîhayê saxlam ra cêno, qesb keno, ba zor cêno milet ra. Hên kerdanî kî mecêro. Ve nîno, nu gemî malê feqîro bo, bîbo. Vano, o layik ra kiştanê, çira kiştanê, sebebê xo çi yo, çik o? Çunkî na layik pîyê xo, pîyê ve mayê layik kesanê rind bî, însanê rind bî înîno. Ve nu layik pîyê xo ra, mayê xo ra kafir kerdbî. Coka kiştanê kî kafir mekero pîyê xo ve mayê xo ra. Dîvar ra viraştanê, çira viraştanê? Çunkî binê dîvar de, velê, zerê hard de defîne bî, defîne ya hazîne bî. Ve hazîne malê du layikê, du gencê yetim bî. Pî nu layikik rind bî. Ez qapat kerdanî, duvar ra temir kerdanî ki viraştanî, nu layiko benî pîl, peydana cenî, defîne ra cenî kullanmış kenî, yararlanmış benî. Coka viraştanî. Nu destan Quran do, Quran de nîya amo. Rîwayette de, rîwayeto de de Hezretî Xizir amo. Îmam Sadiq vato kî Heq Xizir ra be terefê miletê xo, qewmê xo seçmiş kerdo. Qewmê xo ra dawet be Heq kerd, peyxamberî kerd, kitabayê Heq kerd ve mucize muskunat. Wextî kî hard nişest, niştiro, hard bîyênî gewî. Yeşillenmiş bîbî. Bazı rivayete de ame ki Xizir laqabê namê xo Talya o. Îlmê Hezretî Xizir hem bî, teref Heq îlim sahîbî bî. Ubey bin Kab vano ki ez Hezret Muhammed naql kerdo ki Sehîhî Buharî do esto, na vano. Hezretî Musa ortê Benî Îsraîl bî. Jû merik ame lê Musa aleyhîsselam. Ê ra va ki, kesê ra nas kena ki îlmê xo to ra zaf bî, bibo? Cewab de Musa va ki, ez îlmê mi zaf o, kesî çin o ki îlmê xo mi ra zaf bibo. Ez teref Heq wahî ame, va ki qulê ma Xizir esto nam ve îlmê xo, îlmê de, îlmê to ra zaf o, îlmê Musa ra zaf o. Musa Heq ra pers kerd, çuto ê ra vînen, yanî Xizir ra vînen. Heq a masê ra nîşane da, va ki masê kot bîyo vîn, uza a ca de Xizir ra vînena. Ve Hezretî Xizir axê heyat xordo. Weso heyette, yanî weso ve yaşamış beno ve nimireno ta qıyamet. Ve jû dua esto, duayê Kumêl vanmê. Duayê Kumêl Hezret Alî Hezret Xizir ra naql kerdo. Ve zaf duayê önemli yo ki înternet de şima şikinê duayê Kumêl biesnê ve biwanê. Hezretî Xizir îmamo ra, Ehlî Beyt Muhammed ra mulaqat kerdo ve dîyo. Rîwayeto do ame ki îmamo ma Hezretî Xizir ra vato ki Xizir birayê ma wo. Îmaman ma vato. Îmam Riza vato ki wextê ki Resulullah peyxamberê ma Hezret Muhammed vefat kerd, Xizir ame çê Hezret Elî, Hezretî Fatima, Hezretî Îmam Hasan, Îmam Huseyn ve seba peyxamber başsağlığı da bi Ehlî Beyt. Hezret Xizir amo başsağlığı da bi Ehlî Beytî Resulullah. Dawud Riqî na naql keno. Di bira seba zîyaret şîyê. Jûkek zaf bî têsan. Herê xo ra gina war. Birayê bîn tersa. Nemaz kerd, dua kerd. Ez Heq, ez Hezret Muhammed, Emîr el Mumînîn Hezret Elî, Îmam Hesen, Îmam Huseyn, Îmam Alî Zeynel Abidîn, Îmam Muhammed Baqir ve Îmam Cafer Sadiq ra yardim waşt. O waxt jû merik dî qarşî xo de. Va ki, se bî? O bira va ki, olay nîyar o. Vat, birayê ma bî têsan, gina war o, nizan se bî. Merik vat, ano darik ra bizê, fekî birayê xo kê. Jû darik da, va, fekî birayê xo kê. No bira darik ra guret ve kerd fekî birayê xo. Wextî ki kerd fekî birayê xo, birayê xo bî wes. Ve çimê xo ra ya kerd, nişt ro ve têsan nêbî. Ve bî rind. Nu di bira ray xo ra dewam kerdê, şîyê şehrê Kufe, Iraq de. O bira kî dua kerd, peydena şî Medîne, Arabistan. Ve Îmam Sadiq uza bî. Şî çê Îmam Sadiq, Îmam Sadiq ra dî. Îmam va kî roşê. Biray to çiton o? Çito bî? Nika çitor o? A darik ra se kerd sima? O kî va kî birayê mi hên bî, yanî bî newes, ez zaf uzulmuş bîyanî. Peydana bîyo wes, ruhêş bê cendekêş ame, amo, ame, ez darik de vîr kerdanî, aqlê mi de şî. Nizan se kerdanî. Îmam Sadiq va kî, wextî kî to lê birayê mi, birayê xo de uzulmuş bîya, Xizir ame lê mi. Ju darikê tuba ra bê vesîleyê Xizir rusnanê to. Îmam xizmetkarê xo ra vano uza, a sepet ra bîya, bîya îta. Xizmetkar sono sepet ra ano, Îmam Sadiq aleyhîsselam a sepet ra keno ya, zerê sepet ra darik ano. Darik ra vezeno, muskneno mi. Ez darik ra vînen, nas ken, a darik bî kî ez kerdanî fekî birayê xo. Dolmena guret darik ra kerd zerê sepet. Na kî yek ju destan bî, Hezretî Xizir, seba Hezret Xizir bi. Ju meselek nîyo kî rozê Hezret Xizir esto. Elewîyan, Elewîya ma mesela rozê cenî, rozayê Xizir de. Nu rozê vacib o yan şart o yan şart nîyo? Şart nîyo. Quran de nîyamo yan îmama, Ehlî Beyt nivato mesela, rozê Xizir şart o, rozê bizirî. Ama saxincayê xo çin o, însan şikîno rozê bicêro ve sewabê, seba Heq rozê cena, sewabêş ra vana ki Heq seba to rozê guratanî, sewabê xo esto, dan Hezret Xizir. Nu karê rind o yanî. Ama nişkîme vazîme kî mesela Quran de amo, şart o, yan mesela Îmam Alî vato, Îmam Hasan vato. Nîya çin o yanî. Yek kultur bîyo, yek adet bîyo zerrê ma de. Ama mesela rozê Muharrem de, rozê Muharrem de nîyaro, ama rozê Ramazan şart o însan bicêro. Rozayê heram mesela bayram de, ya mesela rozê Aşura mekruh ê. Rozayê heram ve mekruh nîbîyo. Diger rozo însan şikîno mesela seba pêxember roze biziro ve hedîye bikiro. Seba Heq roze ceno, sewabêş ra keno, dano Hazretî Pêxember, dano Hazretî Elî, dano Hazretî Hesen, Hazretî Fatima, Hazretî Hüseyin. Şikîno însan ya kero nu mustehab o. Yanî mustehab beno. Ama nu şart nîyo. Însan her wext şikîno roze biziro, rozayê bayrama mekruh xaric. Nuk nîyaro. Înşallah Heq ma ra hîdayet kero, ma ra af bikiro. Xatayê ma zaf o, Heq înşallah destê ma ra bijiro. Ma ra Quran ve Ehlî Beyt ra ayrı mekero, dinya û axiret de saadet bidiro. اللهم اختم لنا بالخير والسعادة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. السلام عليكم ورحمة الله.